Init-as i Laymac d Bennay Waɛli. Taswiɛt tessewḥac am tallit-nni. Mi nwala tagmat tedda d uzzayri, mi nwala tagmat tettnaɣ d uqbayli, mi nwala tagmat tedda d uzzayri, mi nwala tagmat tettnaɣ d uqbayli. Init-as i Meɛṭub, Meɛṭub Lwennas. Ass-a qwan rxas, anwi i k-d-yerran? Rran tamaziɣt d le fonds de commerce. Rran taqbaylit i uhuzzu n wammas. Rran taqbaylit. Init-as i Ferḥat, Ferḥat Mhenni. Aql-aɣ ɣer tama-k, ayen ibɣun yili. Ilaq uwanak weɣref aqbayli, ilaq uwanak weɣref aqbayli. Annay aqbayli! Salita! Ouais! Kabyle! Kabyle qui bourdonne! Kabyle qui bourdonne! Kabyle! Kabyle! Kabyle qui bourdonne! Kabyle! Kabyle! Kabyle qui bourdonne! Ulac, ulac, ulac ssmaḥ, ulac! Ulac, ulac, ulac ssmaḥ, ulac! Ulac, ulac, ulac ssmaḥ, ulac! Ulac, ulac, ulac! C'est le premier, non? C'est le premier, non? C'est le premier, non? Hey, ulac win ara win, ulac. Walu, ur ttawin yiwen, ulac win ara win. Ur ttawin yiwen. Wexxer, ur ttawin yiwen, ur ttawin yiwen. Awi, ulac. Arwaḥ. Ur ttawin yiwen, ur ttawin yiwen. Anida? Anida? Ur ttawin yiwen. Ur ttawin yiwen. Ulac, ya Rebbi. Ya Rebbi, ya Rebbi. Ya Rebbi. Ad awin yiwen ad tekker. Ad awin yiwen ad trebbeḍ. Kabyle indépendant. Kabyle indépendant. Kabyle, Kabyle, alef Rebbi. Iya, iya. Ma tebɣam lkirra, ur nukkat ara. Ma tebɣam lkirra, ur nukkat ara. Katar, katar. Ata, ata. MAK, MAK anabaḍ. MAK, MAK, MAK anabaḍ.